Hakhe nwng Jisuno yakarnai da? Jisu chwngno kwthang tongo. Amen. Jisuno yakarya, tangwi hinkhe Jisu chwngno kwthang tono, oboni bagwi Jisuno ang yakarya. Amen. Amen. Popokno tai Jisuno. Aha. Salom. Salom. Haikhe o jorao belaino tongthogo tei Kaitor o jora kwplai rwmani. Shalom. Shalom. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Kaitor nono belai hamjago. Kaitor nono belai hamjago. Amen. Amen. Haikhe ang uncle no swngnai, Jisu nini sabo? Chini Kaitor. Jisu wngkha chini Kaitor. Kaitor borokno bahai khe kwthang khe ton? Jisuno poito khaikha hwnkha. Jisuno poito khlaiwi borok kwthang khe tongwi mano. Tangwi hinkhe Jisu wngkha kwthang. Kwthang toninai tei mwthangwi tisanai, abo sabo hwnkhe Jisu. Johon chapter 11 verse 25. Chwng o Bible verse o pori khe sai mano, mwthangwi tisanai, kwthang khe tonnai. Kwthang Jisuno poito khlainai borok bo thwi phano thangnai. Amen. Haikhe ang tabuk borok khoroksa, borok khoroksa kwthang tongna bagwi sabono chwng nang? Jisuno. Amen.